Ase yate. To etu ena ase. Bithor te kiman sabo. Hello guys, welcome back. Apni khan sob bi bhal thakibo koi moi hope kuri ase. Aji after long time apni khan laga osor te ekta video anibo. Etu to apni khan bi etu video sai te enjoy kuribo koi moi hope kuri ase. Etu ki ase koile to ami khan youth khan kuntu mas palia jaga te, to fishery te ahina ase. Etu to ami khan youth khan la ase, to etu pali na bishi time hoise, bishi sal jaise. Etu para to olop khomti khomti bi hoi jaise na, time time te use kura para. To etu mas purana khan to chutu dangor nakoi na sob etu olai dibo. To ena hoina etu fishery to sapha kuri rakhi bole ase. Ena hoina notun mas to ani na phali bole ase. Etu karne apni khan sai thakibi, moikhan aji bishi manu ahibole ase, general youth ahibole ase. Etu karne moikhan laga kam moikhan kina kuri ase etu dikhai dibo. Etu karne sai thakibi, moi etia video to shuru kuribo. Asa, rong de yo. Etu to mas la president ase koise. Vice president dhoribi etia. Hello, ya. Woi, yo tang sa ba khatam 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 ni ai ga. Rap ma ga. La se. Oh my God, oh my God. Tama. Kan malayo. Rom da bang. Kito. Bap leo. Te legen chok. Nami la le la chok khanyak. La la yo ma ko. Ai la. Aya, khali kina khabo? Wah, lockdown. Guys, etu ena pura jaga pura sapha kuri dibo, sapha kuri dibo, ena hoina. Notun mas khan toh, fish khan toh ani kena lagabole ase, palibole ase, etu karne etu pura ena birai dibo, dukh bishi pai ase. Toh, ahibi. Etu sabi, socks toh pura extra ena ulai jaise. Socks lagai na ase yate. Toh, etu ena ase. Bithor te kiman? Sabo. Bithor te kiman ghusi na ase sabo. Oh no. यहाँ पे मछली जो है, हाँ। सुबह में आके पकड़ के यहाँ में रखा हुआ है। ये देखो, जो मैंने चपाया था वो। Etu mas khan toh nodi te para dhura ase koile toh eman taste nahobo thaka. Toh palia la howa para eman taste nai. तू समझा? हाँ। Dukh paise hola? Bishi dukh paise na? To guys, aji la video to eman ta thakishe, apni khan bi sai kena enjoy kuri thakibo koina moi hope kuri ase. Apni khan la morom, apni khan la support pra moi aji tak moi la channel te 18K subscriber hoina jai ase, etu karne apni khan ke khushi pa la kotha etu janai di ase. Jodi notun manu etu video sai ase koile subscribe bi kuribi aro par tak share, like kuri thakibi koina apni khan ke request kuri ase. To, I mean, etia bosti te jai ase jungle pra, to etu karne apni khan ke etu video sai dia karne thank you so much. Next video khan rukhi thakibi. Bye.